dunsanak kasadonyo. Ha, lah tibo baliak Etek Kadai di siko. Lai tahu dunsanak, Etek Kadai ka mamatiak nangka alias cubadak nan kecek urang ko dunsanak, eh. Ha, iyo. Ko nangka lah banyak ko dunsanak. Ha, dunsanak kasadonyo. Ha. Kini Etek Kadai akan menceritakan kisah anak Etek Kadai yang badannyo sangaik gadangnyo doh, sagadang dorom. Ha, tapi nyo lincah. Jadi, karano inyo indak talok puaso, tiok sabanta mananyo ka si Datuak bilo babuko. Ha, beko, baa pulo si gonyeknyo, saksikan beko untuak dunsanak kasadonyo. Sebentar lagi, Po. Masih lama lagi. Atuk ni kerja ni, Po, kerja. Eh, nak sia ko mado bana lah, ambiak kecil lu. Iya, sayang. Apa lagi, Pipo? Panggil-panggil terus, Atuk lagi kerja. Apa? Lapar lagi, Pak Atok. Iya, namanya puasa emang lapar, sayang. Kalau kita puasa lapar, kalau kita mandi dingin. Ih, aku ni lapar, Pak Atok. Sabarlah, Mas Ketek ko. Nampak nah, kalau kita buka ni mah angka pendek angka 6, angka panjang angka 5 baru kita buka. Sekarang baru 2.30. Sabar ya. Sabar. Kapan lagi, Pak Atok? Kapan-kapan ni kerjaan tokok ni, ko lah kalaan muko ang agak-agak ang. Amak puasa gini ko mah. Alok situ ah. Alok, alok situ. Yang cuntih alok tu. Yang karajo tu mah. Alok pijam atok tu. Ada masih ah. Pak Atok, kapan buka lagi? Den caliak lah paja tu beko lah, kami imbau sakali lai beko ado masuak sapu ka muncuangnyo lai. Bajajah bana dek karajo jo amaknyo mah, dek gaji ndak bara. Pak Atok, kapan buka lagi? Deh, mano urang mangecek jo liak bulu tu lai. Saba lai Pipo, saba lai Pipo. Beko. Sinilah dulu. Ado karajo beko mah. Beko bagai lai. Bagai-bagai san kandak tu mah. Ka makan mah. Sinilah dulu. Eh, nak sia ko. Oh, ni karajo tak sakali. Apa lagi? Eh, kapan buka? Oh, nak buka, ka buka. Apa lagi, Pipo? Apa? Kapan buka? Indak pakai talingo, Pipo. Kapan buka, kapan buka tu kecek dari tadi, kecek je batanyo, kadang itu batanyo je baliak. Ih, kapan buka? Beko, sabanta lai, saba lah, kapan buka, kapan buka, kadang bilang kau dah cuma cik. Hah? Kapan buka? Eh, anak sia. Nanti ya, sayang ya. Lai ngarti bahaso Minang? Sebentar lagi buka, 2 jam lagi kira-kira ya. 2 jam lagi kira-kira, lalu salah, jan cek matuang tu, kapan buka, kapan buka jo, lameh den mandanga kapan buka, kapan buka, ni karajo ko nya. Iko tibo amak takatai tu kan den, ko nak barasiah inyo tu. Lok sang situ lah. Makan karajo. Lok sang situ. Dah cemek-cemek han. Lok sang situ lah. Den bantai ang ko deh. Ameh dek paja, badan dek gapuak, masak gadang dorang, makan ka makan. Pecik, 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 babuka ka buka. Itu samo jo mak kaduo nini. Mak nini, mak nini. Ha, den karajo nyo tu. Elok, den karajo. Ha. Dari kota jauah, 6.30, babuko nyo kan. Tempueknyo nasi tu nyo batal, kok suruahnyo lameh tu mancaliaknyo. Pado dilo nasi so, "Pecik, pecik, pecik." Itu san karajo tu. Jam ko payah lo ngotaknyo. Jam 6.30. Ha, capek-capek je lu. Pado manyamak kan karajo. Setiap pacak, pacak, pacak. Buka, buka, buka. Baso Indonesia lo, ge. Buat kawan apo ni? Paling mau tunggu. Ha, buka 6.30. 6.30 tu dia jago nyendak dia ambiak nasi. Padih. Racun pecah. Eh, baa lah ko yo Pipo ko. Pasanannyo lah babalian tadi ah. Eh, ka ma nyo ko yo? Nyo bacakak se baduo taruih tu mah. Liek ko. Pipo, Pipo sayang. Ha, kacamato tu pacah aku mah. Pipo, ha, bangun. Ha, udah berbuka kita, sayang. Duduk sini bagus-bagus, ya. Sungkahkan ini, ya. Dilantakkan banyak-banyak. Duduk bagus-bagus. Ha. Ha, kacamata buka, ya. Kelam nanti hari. Ha. Ini roti Pipo, ini sambal Pipo sama nasi. Assalamualaikum. Nih, amak. Aduh. Waalaikumsalam, Dek. Onde, ang suruah anak den makan tu, jaleh inyo puaso. Oh, ndak, den lah batuduah-tuduah doh, Bos. Inyo mintak nasi tadi mah, Bos, eh. Itu baa kok lah basuruah se inyo makan. Baa ndak ka suruah makan nyo. Ado nan sadang cuci piriang, sadang manyabuik rumpuik. Atuk, atuk, nyo lambek dek kecek nasi leh. Den mah ka tanang se kini leh lah. Iyo, Nak. Atuk, Nak. Atuk nyuruh. Iya, apa dia bilang tadi? Makanlah, Pipo. Tapi ang ndak makan, mah. 6.30. Itu dia bilang. Onde, onde, lah jadi anak den puaso. Ang kalajo. Anak, anak, bos, dak ado gitu-gitu, mah, kah? Baik, masuk. Anak baras siko tu. Anak kadu siko, kasuah nak gila, kau sorang kasuah, sorang nak gila. Oke, gaji ang, mah. Makan kau gaji tu, selamat lah, weh, salok kau. Tidak, dia tidak. Gaji tu, selamat lah, weh, makan kau, selamat kau. Baik, masuk.